Mwtai rajani rangma phuru, o baro le basoni maichum chawi yamoro sitok rangkho. Dasharath Deb aphuru mukhyamantri, voter talika bad rwkha. Hai hwnwi Dasharath nainai 1,35,000 no teibo tongo kwbangma, abo joto bideshi hwnwi bo ghosona khlaikha. Sura amra Bangaliya, sara Bangali somaj Tripura joni jotoni bisingo bison khlaikha. Ang aphuru ADC ni CM tongo. Ekdike ADC ni CM, ekdike Jubo Samiti president ani yago. Ang ka noge ang ma ang mani miya. O bideshi rokno tei waisa narwk phina hwnmani ang ma mani miya nogen. Ang ma bridge rok. Sudin nogo jokhon thangphuru norok ang ano hini hwnphuru ar thangphuru o 2 number dabi to kwrwi bwla mo tabuk borom phaiba. Tongble. Je abo bardi porikha na, mo bo tongo miyano, abo age bardi porijak. Kuljaknai khe kuphang kuljak thung jatini bagwi. Jatini bagwi kuphang kuljak thung. Sir, I am surrender. Oh, is there anything? Yes, hwnwi sao. Yes, I shall stop, hwnwi sao. Borok 1,35,000 narwkna hwnwi nogan chwng sama tongo phaimani. Hai khali kasuri, saichung ang kasuri. Nwng Jubo Samiti neta bole, nwng Dasharath nakha nwng chupchap tongdi ta. Ei Jagadish song tongo, abono mui song tongo, dolo mang samachon dolo. Jagadish tong hwnwi takhon kwthang no khule. O Rabindra Yacheng tongo ta phano. Bono simi ta phano ta, nwng tang aphuru na bideshi narwk hwnya. 1,35,000 bideshi hwnwi bichar wngya. Bideshi hwnwi Dasharath Deb aphuru mukhyamantri voter talika bad rwkha. Bichar wngya. Aro bideshi nagorik hwnwi. Voter talika o to list tongo government ni 1971 ni pore jara phainai Indira Mujibur borok joto bideshi. Jaboro aro kwlai tongwi. Hai hwnwi Dasharath nainai 1,35,000 no teibo tongo kwbangma. Abo joto bideshi hwnwi bo ghosona khlaikha. Potrika potrika sabaikha. Akashbani rogo prochar wng thangbaikha. Hwnkhe aphuru hwnkhe no bison nara khlaikha. Sura amra Bangaliya, sara Bangali somaj Tripura joni jotoni bisingo bison nara khlaikha. Omo tongwi hwnwi borok chupchap khe kok sao. Emonki ulo oro Khairpur, Majlispur oro borok andolon nohorkha. Congress rok nohorkha. Orno bideshi hwnwi rwkhlai rohorwi magala anar. Hwnkhe aphuru Sudhir Majumdar age mukhyamantri tongmani, bo aphuru mukhyamantri kwrwikha, ex chief minister. Ang aphuru ADC ni CM tongmani. Ang aphuru ADC ni CM, abo Jubo Samiti ni ang president. Agi jrao song simi selection khlai phainai. Sob somoi jrao no president lai tongo. Salsa Batsori Somrano ang jor khlainai. Ang president podni prarthi wngnai. Ani sorkar 90% ani somorthon tongo. Bo ano borok jor bang president khe Jubo Samiti. Ekdike ADC CM, ekdike Jubo Samiti president ani yago. Hwnkhe abo se Samacharan, jrao kwrwi, Nogendra, o Rabindra Chosma thwi thangkha tabuk montri tongmani. Drao kwrwi bor pho nogo se. Sama Charan, Nagendra, Rabindra, e Jagadish seta kon tongo. E Jagadish, Jagadish, pet mota. Tarpore tongo Omiyo thwikha. Omiyo song hai khwlai je borok Sudin nogo thangwi, Abhoynagar hoite bini nok. Ban tola. Ar thangwi borok achuk laikha. Ano khogwi de, ano saya. Ang ADC ni CM khlaio. Office ang chwng sa samang office ma thangna khub besto. Borok ano khogwi nai Rabindra song sama song tong thangnai drao kwrwi. Hakhe Sudin nogo thangwi borok achuk laikha. Hingke aphuru Sudip to khub chalak ble. Niralila chalak, ekbare tokha. Bono saka, Sama Charan sana naidi. Dosrot Deb 1,35,000. Boto talika ba rwnai Bangal rokni mone sangatik protikriya wngkha. Sangatik protikriya. Agami Bidhan Sabha nirbachono chwng jodi tabuk o 1,35 ni pokhe andolon khlai khe, uansukma pokhe andolon khlai khe, agami Bidhan Sabha nirbachono chwng majority seat manai, abo sio chwngno montri wng manai. Hingke no Rabindra song hamjagwi nai. Abo chabla. Chwngno montri wngnai ta aphuru ba, karon uansukma chwngno bono nai ja. Chwngno montri wngnai, hingke aphuru hamjagwi nai. Ao. Tam khlai tamo, abono narwkna bagwi nai andolon ma khlai. Tokon 95 ni kok. 95 ni 25 April. Jano saya borok, aro borok 11 dopha dabi hinwi dabi sonot swikha. Sudin nogo achuk nai, Ingreji bai no. Hinkhe 1 number dopha tongo borokno sara Tripura no disturb area ghosona ma khainai. Obab onoton hwnkha. Disturb area mane obab onoton ma siya. Sara Tripura 1 number hwnkhe disturb area ghosona. 2 number hwnkhe je BDC rokno badmani abono tei waisa buta jora ma janai. Twi abono asol. Ye 3 number hwnkhe tamo o rin mela agi namani rin mela mukub chai hai mukub chai hinwi tei 11 dopha na 12 dopha de. Kwbangma swijak ta logio, logio khitong rijak. Hakhe borok salsa 95 ni 25 April. Borok salsa andolon ni kormosuchi nakha. Kumarghat theke Agartala porjonto rasta oborot nai. Kumarghat theke o Champanagar ta, Champanagar forest gate porjonto aro rasta oborot andolon. Borok ano saya kintu sina nai khibika. Hingke salsa ang aboni swkang ta borok season tamani aboni swkang ang aro CM tongma aboni swkang Rabindra tama nwng khub besto tongba office besto ma nono chwng saliya chwng simi Sudhir babu nogo chwng achuk laikha. Atlanga chwng 11 dopha se abe singya. Khana hamdi nungo. Muna 9ta somoyo nung hamdi. Ar thang mali nungo a dabi sonot no nai. Nana chwng pori khana no nungo hamdi aro. Na ang bo thangkha ta. Tokon phone no. Ang bo borok ni kagoj najak liya. Hingke ang sakha, "Thik ache, pori khna rwdi, kisa sama ba." Thik ache, nung pori khna rwdi. Rabindra, 1 number saka, 2 number porliya. 1 number porliya, 2 number o pherot mani, aboni porliya. Phansa 3 number ba hai khe ang porinai. Abo hai khe. O, swngda, swngdo. O 2 number ano khwnarliya. Hingke mano khe badar nai ble. Hingke ama kwchang bisa chai phikya. Bisa chawi no jokhon ang o mela mar quarter tongo, government quarter. Tei no Nogendro. Phainai a dabi sonodni eta copy a nogo phainai rwna phai. Hinkhe nono kaisa copy rwkha. Ano, nono kaisa copy rwkha, nwng to nungna nangano. Hwnwi naiba, bini logi logi porinw 2 number o. O British rokno tei waisa ma daphinai hinwi abo ondor tongo. Ang ta Nogen. Mo to miya kwrwi ble. Sutin nogo jokhon thangphuru norok ang ano hwnwi hinwi thangphuru, aro thangphuru o 2 number dabi to kwrwi ble, mo tabuk borom phaiba. Tong ble. Hingke abo bardi porikhana, ihi mo bo tongo miyano, abo age bardi porijak. Hingke ang ka Nogen ma ang mani miya. O British rokno tei waisa narwk phina hwnmani, ang ma mani miya Nogen. Ang ma birodhi rwkha. Nogen da ba, dol se mani nyamai kheble hwnwi, nwng saichung sa bar. Dolo chini tini 50 jon tongo, executive sodosyo. Borok jotono mani nyamai khe ang busi. Norokno majority. Oro Nogen, oro majority ni proshno yamo. Thalik bagwi chanani bagwi chanala chaya hinwi vote laimai yamo. Mo jatini proshno tongo oro. Mo jatini proshno tongo. Omo pore jati thangya thangya mo nirbhor khlai tongo. Ang saichung tini protibad khlaikha. Norokni biruddhe ang saichung protibad khlaikha mo. Hingke bo tamo ba chwng siddhanto naikhibkha. Nang poriborton khlai maliya, maliya nai sikhe kwtang khlai. Hingke no 25 April 3 tarikh, 26 tarikh hingke no borok suru khlai khibjani. 25 tarikh porjonto ultimatum rijak Dosrot no. Amoni bisingo chini dabi mani hingke 26 tarikh theke chwng thik phungni 5ta somoyo chwng rasta oborot khlainai, Kumarghat theke Agartala. Ani borok a siddhanto tongo mani. Hingke ang ADC o office o thango. Office khlai ani ekbare santi kwrwi. Hai se kono mote ang office khlai tongo. Suru mo ang mono tamo khlai bondo khlainai. Somosto borok jotono so ek sathe borok andolon nokhor sinai khe ang se saichung bwla tamo khlai mano. Hingke kono mote office khlai phaikha. Nogo phaikha ang. Nogo phaina 8ta somoi kisisa mai chai nakha. Mai chawi no ang thoi maliya. Ani yango, yango se nokhorwi nok bisingo ang paichari khlai tongo. Khlaimang, khlaimang kheno ulo hor wng thaka. Mano somadhan khlai, mano ang bhaikhe bondo khlai mano. Tokon horni 11ta bajo. Aphuru Rajyapal tongmani Ramesh Bhandari. Ramesh Bhandari ani khub close friend. Ani sangathik kok khnaio bo. Ramesh Bhandari. Bo ano twi se bibhinno jaga guru ga Ramesh Bhandari Rajyapal. Ase bana hamjak. Keno horni ba 11ta sam bajai thangkha. Keno upai kwrwi. Rajyapal jani hwnkhe mo tei kunu upai kwrwi kasumani. Horni 11ta somoi hoito bo tini thwkna, hoito thwiya kuna. Karon Rajyapal bai sorasori kok saimaya. Aphuru tuku tongo, niyomo tongo aino. Hingke horni 9ta hingke no bini o office khulba nijoswo office tongo bwla alok khlaio. A office bondo wng thangbai. Hingke age o office ni borokno maidome, borokno mati Rajyapal hingke borokno kok maidome Rajyapal bong tungta telephone bai. Hingke Rajyapal ni onumoto ma hwnkhe se hai bo tharani. Tini ja office kwrwikha. Horni 11ta baji thangkha. Haibo kirio, haibo kirio, haibo laisio. Aino bo kwrwikha, 11ta somoi bo kok sana direct khlainani. Ono se borok direct phone romya keboni. Khe tobe ang bwkhao tongo. Ani sahos tongo. Bo ano khub hamjago. Aphuru hwnkhe ang direct phone rom sino. Aphuru hwnkhe land phone se do. Land phone se aphuru. Rom sino hwnjak mangani. Kuljak nai kuphang kuljak thung jatini bagwi de. Jatini bagwi kuphang kuljak thung. Tobo rom sinai. Ni ba direct phone rom ba. Phone ya saka. Hello, hello ni. Who are you? Ni. Sir, I am Harinath Debbarma. Oh, is there anything? Ni saka. Yes, sir. Hwnkhe ang bono saka, nahadi ani dol, Jubo Samiti ni jotono ang sara 1 lokho 25,000 narwkna bagwi nai, borok khana rasta oborod khlainai. Phungni 5ta sio borok rasta oborod khlainai. Sir, nwng ano kisa sahajyo khlai. Yes, hwnwi sabo. Yes, I shall stop, hwnwi sabo. Ang saka, you wait 10 minutes. Just now I shall communicate, hwnwi sabo. Bo loge loge DGP kok salaikha. DGP kok sa, DGP no saka, tabuk bisingo nwng sara Tripura ni somosto police alert kharwi di. Khana somosto oborod tisari. Hingke no hai khlainai ba ni kasa, nwng tab thang seri. Tamani no abo bisingo tei ma. Hai khlainai ang rwui. Aphuru chai muktwi ma su. Obono, ten phungo ang ani security gari tongo, escort gari. Ang horono sai tongkha borokno. Khana de, khana khub 4:30 bosoni nwng ano oro ma phainai. Tangba 4:30 bosoni chwng Champanagar ni ar forest gate, aro buphang kotorma kotorma rwnai, aro rasta lama kasunai. Abo kare kasuka kasuya, buphang rok tisaka tisaya, abo naina bagwi khana ma thanai. Sir, chwng thanai. Nwng sai tham tham thai kok. Kok ma khaikha. Andar siko. Singapore thaikha aste aste thangma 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 bai a. Pore ar gate thangma bai. Somos buphang kotor sorok rwjak. Sap sorok rwjak. Hai khlai se ang phirok bai. Hai khlai ang kasuka. Borok 1,25,000 narwkna hinwi Nogan chwng sama chwng khlaimani. Ang hai khlai kasuru, saichung ang kasuru. Ani jidi sui. Hai kheno aborok hwnkhe Dosra Deb khub khusi wngkha. Aborok tini. Aborok hwnkhe hai khe chupchap tongma. 1,25,000 tongo no. Omo hai khe tongtwi, tongtwi, tongtwi. List se wngsio. Talika wngkha borokni BTC ni jai. Kintu borokno khlainani action. 1 lokho komya, aphuru somoyo ba, aphuru jonosongkha kom, 1,25,000 komya. Abono baire rohorna khlainani. Abo birat somoni bepar bo. Jotono thani bo. Je hai khe tongma tongma ni rang thara ta. Bo action nai maliya. Karon Chief Minister phano bo action de, action nai sabit police ble, police abo bo wansa mangsa. Bo khub chinta khlai ni ya. Chinta khlai bo phung ni. Abo bagwi ang hwno. Jodi Tripura rajyo jodi neta tong hwnkhe, sokto neta tong hwnkhe, chintasil tong hwnkhe, ekmatro Dosro, ekmatro Dosro Deb. Nwng Samacharan Jubo Samiti khlai phio, drab khlai phio, Rabindra khlai phio. 1947 BTC bichar no kok sabi salai phio BTC ni nai. Tabuk jokhon Dosro Deb nwng to maliya no. Congress bai jot wngkha se. Congress milikha jot wngkha. Ek side meeting misil khlailaikha. Congress ni flag twi nokhalaikha. Samacharan nokni ang nukjak. Tangwi hai kha bo. Nwng Jubo Samiti neta bole nwng Dosro nakha nwng chupchap tongdi ta. Ei Jagadish song tongo, aborok mui song tongo, dolo mang Samacharan dolo. Chupchap tongdi ta. Tangel borok jaga se nokha. Abono ma narwkna hinai. Tei wngkha gothona.